dilepaskan oleh Marshall. Okey, baru saja dilepaskan bagi acara ini. Masih lagi berada di kelompok yang agak besar. Bayangkan 18 buah perahu, di mana setiap perahu mempunyai 30 tenaga pengayuh yang akan menuju ke Adan Peramat, dan masih lagi berada di kelompok yang agak besar. Baru saja melepasi 50 meter dari Adan permulaan, dan kami belum dapat memastikan siapakah yang berada di kedudukan yang pertama, kedua dan juga yang ketiga untuk acara yang terakhir ini. Ini satu penentuan bagi saringan B untuk perebutan Raja Sungai ataupun meraih tempat untuk menyertai acara akhir bagi Raja Sungai Piala TYT. Pasti 100 meter dari Adan permulaan menuju ke 200 meter. Bayangkan tenaga 30 pekayuh untuk meneruskan perjuangan mereka menuju ke Adan Peramat. Dengan 30 pekayuh ini sudah pastinya dengan kelajuan yang cukup laju untuk menentukan jarak masing-masing. Masih lagi cuba untuk menjarakkan kedudukan masing-masing. Di mana perahu yang menggunakan plate nombor 35, plate 35 iaitu Puteri Sang Balai Yayasan Sarawak 88 masih berada di hadapan, sedikit di hadapan ketika ini. Begitu juga dengan perahu yang menggunakan plate nombor 34, Puteri Sang Balai Yayasan Sarawak berada di kedudukan yang kedua. Dan perahu yang menggunakan plate nombor 21, plate nombor 21 iaitu Udak 3 berada di kedudukan yang ketiga. Itu yang dapat kami gambarkan setakat ini untuk acara ini, dan kami cuba untuk mencari ruang bagi melepasi perahu-perahu yang masih lagi berada di kelompok yang agak besar ketika ini, agar kami perahu pemulas tidak mengganggu setiap kayuhan-kayuhan yang dilakukan oleh pegawai-kayuh bagi setiap perahu-perahu yang mereka naiki. Dan kami cuba untuk mencari ruang sebenarnya, namun masih lagi berada di kelompok yang agak besar. Sukar untuk mereka menjarakkan perahu masing-masing dengan tenaga yang sama, 30 pekayuh bagi setiap perahu. Ini yang agak sukar untuk mereka lakukan bagi menjarakkan kedudukan masing-masing. Namun mereka tetap berusaha untuk mencari ruang bagi melepasi perahu-perahu yang lain, untuk menjarakkan perahu-perahu di antara perahu-perahu rakan-rakan perjuangan mereka. Dapat kami gambarkan juga pekayuh-pekayuh yang menggunakan pakaian serba hijau berada di kedudukan yang pertama ketika ini. Cuba untuk melepasi, baru saja melepasi pengkalan Surabaya Hilir. Setiap perahu-perahu yang bertanding sebanyak 18 buah perahu yang sudah pun melepasi pengkalan Surabaya Hilir ketika ini. Sedang menghampiri Kilang Ais. Kilang Ais untuk menuju berada di hadapan bagi meninggalkan ataupun menjarakkan kedudukan masing-masing di antara setiap perahu yang berada di atas sungai ini untuk acara yang terakhir yang berlangsung pada hari ini. Namun apa yang dapat kami gambarkan dari pandangan kasar yang berada di hadapan ketika ini, dua buah perahu saja yang berada di hadapan ketika ini, meninggalkan perahu-perahu yang lain untuk menjarakkan kedudukan mereka. Saja melepasi Kilang Ais. Ini adalah satu cabaran bagi mereka untuk meneruskan. Dan apa yang dapat kami kongsikan juga, di pengkalan Boyan itu merupakan acara pecut bagi penentuan siapakah yang akan marah ke peringkat akhir nanti di tempat yang pertama, kedua dan juga di tempat yang ketiga. Namun masih lagi Gah berada di hadapan yang menggunakan pakaian serba hijau berada di hadapan ketika ini, dan diikuti dengan perahu Udak yang berada di kedudukan yang kedua. Namun tidak dapat dipastikan nombor plate-nya karena kami masih lagi mencari ruang untuk melepasi perahu-perahu ini agar tidak mengganggu mereka melakukan kayuhan. Dan untuk gambaran seterusnya kita bersama dengan rakan Pulas dan silakan. Oke, jadi terima kasih Yus. Jadi acara terakhir kita pada petang ini, acara Piala 30 pengkayu lelaki bagi perebutan
Piala YT saringan ini sedang hangat langsung di mana pertembungan dua buah penjuru di antara Uda dan juga Putri Dang Balai yang kini sedang berada pada kedudukan 1 dan 2. Manakala di kedudukan yang ketiga dari pandangan mata kasar ini juga pertembungan berkemungkinan pertembungan Endras Cahayazin Uda dan juga Putri Dang Balai Yayasan 2 berada pada kelompok 3, 4 dan 5. Jadi ketika ini mereka betul-betul berada di hadapan Pangkalan Kampung Boyan. Ternyata Putri Dang Balai Yayasan Sarawak yang menggunakan pakaian serba hijau itu masih lagi berada di hadapan. Manakala Uda berada pada kedudukan yang kedua dan di kedudukan yang ketiga berkemungkinan besar Endras Cahayazin yang menggunakan plate bernomor 23 berada pada kedudukan yang ketiga, tetapi ketika ini sedang diberi tentangan yang begitu sengit oleh Uda dan juga Putri Dang Balai Yayasan Sarawak yang berada pada kedudukan 4 dan 5. Jadi terima kasih kepada ribuan pengunjung yang dari awal tengah hari tadi membanjiri waterfront Kuching ketika ini untuk menyaksikan kehangatan Regata Sarawak 2023 ini. Jadi acara saringan di 30 kali lagi ini ternyata sekali lagi seakan-akan Putri Dang Balai Yayasan Sarawak mengulangi kejayaan mereka di peringkat saringan E pada awal saingan tadi. Kini berada sekali lagi di kelompok teratas meninggalkan musuh tradisinya yaitu Uda yang menggunakan plate bernomor 21 berada pada kedudukan yang kedua, dan ternyata kedudukan yang ketiga telah mulai berubah apabila dapat saya lihat Putri Dang Balai Yayasan Sarawak mengubah corak kayuhan mereka berjaya memintas dua buah perahu di hadapannya berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi Uda mengambil tumpuan yang menggunakan plate bernomor 19 semakin menghampiri kedudukannya begitu yaitu Endras Cahayazin berada pada kedudukan yang kelima. Jadi ternyata sekali lagi Putri Dang Balai Yayasan Sarawak mengulangi kejayaan pada saringan E pada tengah hari tadi berada pada kedudukan yang pertama. Uda 21 di kedudukan yang kedua, manakala di kedudukan yang ketiga pula Putri Yayasan Sarawak yang menggunakan plate nomor 34 dan Uda 19 berada pada kedudukan yang keempat. Jadi untuk keputusan rasminya bagi acara 30 pengkayu lelaki dia bagi merebut Piala YT saringan D ini, kita kembali semula kepada rakan tugas kita di Grandstand. Silakan.